Maður verður að tala blíðlega við plöntu. Veit henni ást og hlýju, þá dafnar hún betur. Neikvætt fólk, það getur ekki ræktað neitt. Viltu hætta þessum helvítis háaða? Klukkan bara hálf þrjú! Ég misjöfn til heilsunar og þarf á honum að halda. Hann fyrirburi á nunnar minn. Fæddist ægilega ræfilslegur, með naflastrenginn þrýf af hennum hálsinn. Engin móðir vill að barnið sitt verði öryrki, er það? Hobbi farið að taka aðeins svo mikinn tíma. Það ekki hobbi, mamma, þetta lífstíll. Það ekki hrifin af því að þú sért að láta bera á þér á almannafæri. Þú veist að það fylgst með okkur. Þetta er einhver óskaplega smá og torkennilega manneski. Nú er þetta vinkona þín. Velkomin á mitt heimili. Ertu ekki íslensk? Ég fatta heldur ekki nærri strax sem var útlending. Við er bara að hugsa að fara í tjallferðaða upp á Jökul. Jökul? Hún að reyna að grafa undan okkar sambandi. Litla sæta ljúfan góða. Maður með alla þína kvilla ætti ekki að eignast börn. Á hverju ég alltaf bara veikur hjá þér, en aldrei á henni. Ekki vita ég prófa öllu sem ég heyra í kvöld. Þú ert bara reyna að venda mig, skilur það ekki? Já, ég sé þetta. Þú ert ekki veitt. Óin pólsk súludans. Stúlkan sem ég far. Ég bara fyrir. Læskan? Ég held ég hafði verið að fá taugaáfall. Þú lítur samt vel út.